Alors maintenant, je vais créer une autre interface. Ça s'appelle... Normalement ici, le titre le plus pertinent, c'est Create. Can't Create View. Par la suite, oui, Refactor. Et je vais faire une autre interface. C'est Can't. Opération Create View, effectivement. New, j'ai fait. Voici mis dans l'opération de la transaction. Opération Create View. On va bismillah. Aïe aïe. فين اللي معكاز فيه حتى ما يقاد هذا باش يكوبي من هذا جاي موديفي الوغ اش عند الكونت لا يجي اوتو انكريمنت في الباز طوني دونك جو في با لو توشي مونطون هنا هو مونطون puisque débit crédit نديرو فواحد ليست دو رونونس اوكي دونك نديرها هنا فين هي ديبي كريدي فين هو ليست دو رونونس الوليدات شوفوها معايا الله يرضي عليكم هي كومبو بوكس هو تنقولوا لها كومبو بوكس هو وكلهم تندير لهم التانيث والله ما عرفتش ندير لهم التانيث كلهم تنقول لها بوطونا كومبو بوكس هو كاين شي واحد تنقول ليه دري في هادشي زعما الزواق البنات زعما السيرفيس تنقول ليه دري زعما خدام de programmation. Alors ça, c'est le type. Ça c'est le montant. Par la suite, type. Vous allez voir comment je vais changer type. Double clic là. Propriété, modèle. Vous voyez le modèle là. Je vais changer son modèle. Select. Pour sélectionner. Débit, crédit. Ok. Alors, ça c'est le montant, débit, crédit et le compte. Surtout le compte, n'oubliez pas le compte. Donc le compte, on dira K, on a K. Ça c'est le RIB. Ça c'est le type. Alors le RIB, je vais modifier son contenu. Et le bouton Save. Ça marche? Donc comme toujours, je vais faire une méthode getParam qui permet de récupérer l'opération le view. Opération getParam نخليها getParam شحيدة لي هذا الشيء opération service. Alors maintenant je vais pointer sur l'opération service. Opération égale new opération service. Après avoir fait un getParam, je vais faire opération. C'est pas add, c'est plutôt create. Je vais create opération. Maintenant, opération getParams. getParams, je vais CTRL SHIFT I pour faire le import. يقول لي راه ما كاينش هاد getParams كريا نقول له الله ودي حنا نكريو وحنا نقولوا لك شي حاجه. Et là je vais donner l'opération. Final getParams. فوق شكون الله يسامح لك هذا ما نقول لك الله يسامح لك وصافي اشتاقت عند الله يجيت الكونت لا يجيت الكونت سي كوا لا يجيت الكونت لا يجيت الكونت هذا بنعرفوه هو هذا دخل l'interface graphique هو هذا السيد هذا ça marche c'est à partir vous voyez on va récupérer simplement لا يجيت الكونت ما récupérer الكونت كامل vous voyez donc هذه خصك تشوفها سميتها propriété سميتها جي كومبو بوكس 1 ok donc gcombobox1.getSelected gcombobox1.getSelectedItem
puisque هذا get select item تعطينا ان اوبجي وانا نقبض هذاك الاوبجي درت ليه بلس هكا ولا نحولو سترينغ. انت واش قلت؟ شوف هذا الميثود هذيك كيس كيغوتو ها هي شو ماشي يا باني الله يرضيك شتو تترتوني ان اوبجي. انا الميثود عندي انا كريت اوبيراسيون كي اكسبت كوم بارامتر ان سترينغ وانا سو سيغ بان سيليكسيوني اج الله اعلم تقدر تكون دوبل مثلا فيه واحد جوج ثلاثه اللي زايدين ويقدر يكون وسيليريب سترينغ. دونك هنا سترينغ غنحول سترينغ هكا ولا لا ميثود تو سترينغ بوين تو سترينغ تاع تحولها سترينغ ولا نيو سترينغ وتعطيها كوم بارامتر بحال كيما درنا قبيله نيو دوبل سي لا ميم شوز نيو اكسيتيرا هذاك الشيء تعلموا لي سي با دو غون شوز هذاك الشيء. Ça marche واخا. Donc maintenant on vient d'invoquer la méthode create. Donc if le résultat supérieur à 0, c'est pas compte mais plutôt opération ajout avec succès, opération ajout avec erreur, mais aussi l'erreur c'est else if. Le else ça rejoint Haji. Ça veut dire que des valeurs négatives. Donc, opération à jouer avec erreur. Ça veut dire service, tu as comme il faut. Hadi, ça veut dire quoi? Hadi, tu connais la base de ton niveau, ça c'est une exception. Mais Hadi, le résultat, ça veut dire quoi? Service exécuté, le résultat est négatif. Et le résultat est négatif. C'est négatif, TB ou d'Akshima ou etc. Et là, equal case. Puisqu'on a dit que majuscule débit crédit, vous voyez, je m'en fous de majuscule minuscule, je ne sais pas. Donc, d'abord, l'étape suivante, c'est quoi? C'est de remplir. Ah, la liste. Quand on dit remplir, on dit une petite méthode, c'est le compte service. On a une petite méthode, on se met à init view. Quand on a خدمة الموارد صراحة كم موارد تنخدم تدير واحد الميثود سميتها init view وفوق هاد الميثود init view اش ندير الا عندي شي كومبو بوكس خاصها تانيسياليزا شي طابلو خصو تانيسياليزا فين ما كاين شي حاجه خصو تانيسياليزا نديرها فوق init view ça marche. دونك تنجي لهنا تيقول لي كريات تنقول له الله تشي من تاعكم فين init view هما جيت بارام كاع مشتو غنطلعوهم بعدا هادو لهنا. Alors, get paramètres, pour récupérer les paramètres, comment on va faire? Opération égale new opération point 7 quoi? Cet ID là, cet montant, c'est quoi le montant? Le montant, ouais, ça s'appelle comment? C'est gtextfield h, gtextfield 2, gtextfield 2 .getText, mais bien évidemment ça retourne un string alors qu'on a ici un double, donc je dois le convertir en double. Par la suite, opération .set comment? C'est h, c'est type. C'est quoi le type? C'est jcombobox 2 propriété, c'est jcombobox 2.getSelectedItem, jcombobox 2 .getSelectedItem. Il faut concaténer avec string puisque getSelectedItem permet de récupérer un objet. Mais l'étape suivante, c'est récupérer quoi? C'est de récupérer le compte. Puisque l'opération, ça concerne un compte. Donc, opération .get .set id, c'est jcombobox 1 .get selected item commande. Et je vais retourner l'opération effectivement. Donc maintenant ça marche, هذيك get paramètre اللي درت قبيله فين هي؟ دابا هادي فريمون ça permet de récupérer le paramètre. بحال دابا هادي سي با راه نديرها هادي. سي با راه نديرها، اش غندير لها؟ opération
point get compte. Comment? Point get ID. Parce que get params, جمعت لي déjà عمرت لي الكونت والله يجي ديالو. Ça marche? Comme ça, n'importe quelle modification au niveau de view, on peut modifier avec get params. ما بقيتش نقيس هذا. Ça marche? Donc ah oui, init view. Donc init view, pour le moment, ça contient simplement une initialisation du combo box. Donc init combo box 1 ou la 2. Ça c'est une autre méthode que je vais créer. On a peut-être le texte. Donc init view ça permet d'initialiser le view كاملها. Ou pour chaque composant بينيشاليزي تندير une méthode ديالو. init combo box 1 init combo box 2 init كلهم تنعيط عليهم فين في init view و init view تنعيط عليها في الكونستركتور تاع الانترفاس جرافيك. Donc une fois تانستونسا الانترفاس جرافيك بغيت تعطي على كاع الانيتات بغيت عليهم. Ça marche? Alors, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire gcombo box 1. Vous voyez ce métal gcombo box 1 ما قلتش init combo box وسكت 1 حقاش انا نظن تغلطوا عليا دي 1 و 2 و 3 وتنتلف. اوكي دونك gcombo box 1 point remove all نخويها بعدا هي الاولى remove all items remove all ولا remove all الله ما عقلت نخويها باش يفونتيون مره تتعمر ولا تتخوى ما عرفت خويتها باغ لا سويت دابا نعمرها. سمعتش باش غنعمرها gcombo box 1 point add item يمكن add item الايتم الاول بندير هو select عاد باغ لا سويت je vais récupérer la liste نتاع les comptes égal compte service point find all ما نجي find all دونك خصني نمشي نعيط عليها ثاني في السيرفيس. دونك غنمشي لوبيراسيون سيرفيس وندير لا ميثود find all لا ماشي في اوبيراسيون سيرفيس مي بلوتو كونت سيرفيس هذا بغيت نجبد كاع لي كونت سيرفيس بلوتو هذيك فين هي كونت سيرفيس هاي كونت سيرفيس بابليك ليست نتاع لي كونت return quoi return compte ديالو point find all simple alt entrée لا دونك كنجي لهنا دابا كنقول find all غيلقاها دابا ترو كاتش اش غندير اخر maintenant je vais boucler le combo box pour ajouter les éléments. Donc boucle for la liste. Je vais boucler sur la liste des comptes. Et je vais faire comment? gcombo box 1 point add add item. L'item qu'on va ajouter c'est le get ou l'élément. C'est mes item. C'est item point get id. Ça permet effectivement de remplir le combo box. Alors ici je vais faire un try catch add throws mais au niveau de là je vais faire un try catch je peux faire add throws selon le try catch. Par la suite غتفهموا علاش int component باقي تقيسوها. Ça marche. Maintenant je vais runner mon projet opération create view run file. Alors remarquez الله يرضي عليكم شكون هو شي كونت نشوفوه في لاباز طون هذاك او 900 عنده 200 او 900 عنده 200
رانا ولدي. وي سا مارش. الوغ او 900 منين جابت؟ باقي واحد الثالث. باقي واحد الثالث. هما ثلاثه هما. الوغ نحقروا على او 40 مثلا، داك عنده 140. او 40 ها هو تيب، نديرو ليه الديبي، نقصوا ليه شحال هو عنده؟ عنده 140، نقصوا ليه جوج، شحال يبقى عنده؟ انت تعرفي تحسبي تبارك الله عليك. الوغ 130 فوي 130 قلب لي زوبيراسيون غتلقاو واحد لوبيراسيون تزاد بسميت هذاك. شفتوها؟ الله يجزاك ما دايرش اوتو انكريمنت هنا، هذاك الشيء علاش عطاني هاد الزيرو هذا ما دايرش اوتو انكريمنت. نرجع ستركتور عندي لا اوتو انكريمنت. تما شفتو الله يدي زيرو مره جايبه تاك اكسبسيون بيقول لك ديبليكيت بريميري كي لقى الزيرو عاوتاني انسى زيرو باسكو ما عرفتش تعطيه والو، دونك لا فالور باغ ديفو هي زيرو. sauvegarder et ça marche. Alors maintenant qu'est-ce que je vais faire maintenant je vais par exemple شحال عند هذا 240 شحال عند هذاك السي غنشوفوا نديروا ليه شي اوبيراسيون كبيره عليه بزاف مول 200 مثلا نحقروا على مول 200 وهذا نديبيتيو منه 201 اوبيراسيون اجو افيك ايرور ما قدرتش لحقاش هي ديبي وما قدرتش. باغ كونطخ كون بدلت انا ودرت كريدي سيف اوبيراسيون افيك سوكسي غتلقاو كانت عنده 200 زعما 201 هي 401 فوي